No, mira que no. Raro que no haya crecido, ¿no?
Llegamos, hermano. Qué bien. Ufa, papá, quedó en video. Quedó en video. Hey. Te decía que la última vez me eché 2 horas y media, pero estaba más flaco, estaba más light. Sí, hay un poco. Es bastante, y grandes. Por allá está mejor. Me dijo si yo grabo de aquí para allá. Alguien me escribió. Alguien me escribió contactado. Bueno, llegamos.
Bueno chicos, llegamos a la famosa cascada La Escondida de Sombrerillo. Ya aquí se vuelve muy resbaloso, toca que andar con mucho cuidado. Un golpe por acá puede ser peligroso para el regreso. Ya más de 2 años no venía a este fantástico lugar. Un chapuzón ahí adentro, vamos.